Tipra Motha ba nasigwi naima ba logoro jogoro se wng tongkha bla. Mane yang khe jamai thik kwrwi, yang khe kok swngnani thanglaio. Hai ya ni ba tabuk wng abo. Aro vote ni bagwi nai guri laio, samjani vote rw se maya tunu jamai thik ya kubungni. Hwnkhe o bagwino o khikrok dajak khe borok bukhuk tongo ta. Hwnkhe oboni bagwino Devanagari phano wngthung, Bangla medium bai phano wngthung, Roman script bai phano wngthung, abo chwng saka borokno, chwng borokno request khaikha, jekhane jara Kokborok bai Roman script bai swina muchungnai ba bo swinai borok bo bai swithung. Tai Bangla bai swina muchung. Tini jara TV news ba bai tini Tiprasa news no jara kaham bai tini mamani bagwi. Chwng thangnai 31 July o state government bai chini TYRDC meeting wngkha. Chwng aro chini je accord khlaimani, accord khlaimani ATTF, TNV tai TYRDC bai je chini 31 ta dabi tabuk bo accord khlaimani fulfill khlaijak o. Abono khlaina bagwi nai chwng Kokborok and Roman script twibo chwng 13 ta demand chwng government thani o chithi swinai norok buphuru implement khlainai rinai chwng chithi rwkha. Borok thanai 31 tarikho Tribal Welfare Minister chini mwchang borom gwnang Bikash Debbarma ni twiphango chwng adino meeting khaikha. Chini TYRDC ni hwnkhe mwchang borom gwnang BK Rangkhol bo tongkha TNV ni hoite, NLFT KMK Montu Koloi tongkha, ang TYRDC ni president tongkha, GS Ananto Jamatia tongkha, tei omo khe chini Nijol Debbarma tei Ranjit Debbarma tongwi nai chwng aro meeting khlailaikha. Bo chwng o meeting o obo no khlailaikha, introduction of Inner Line Permit. Chwng aro TW ni secretary twiphang Darlong Saheb tai Puneet Agarwal bo revenue ni chwng aro kok salainai sebai sutru wngnai borok saka, Introduction of Inner Line Permit Act. The Home Department of Gov of Tripura have been requested to following up the examine the feasibility with justification. TW bai Home Department abono justification khainai borok Delhi rohornai hinwi nai adino minus pass wngkha. Chwng state government ni chini Honorable Tribal Health Minister no belai khe hambai rwo, bo meeting wngmani bagwi. Joto department ni concern bebak tongbaikha. Bini pore hwnkhe action taken against foreign national regarding phatarni phainai harokni bagwi nai. The matter will be examined by the Home Department, Gov of Tripura. Action by TW Department and Home Department. Borok abo borok naitugwi nai, borok karinani bagwi borok examine khlainai hinwi saka. Tei kaisa wngkha khe renaming, redemarcation TTADC. Chwng aphuru saka, leader shall submit list of the directorate name of place, village, VC and which will be referred to the TTADC for taking necessary action. Aro chwng ADC no demarcation ni bagwi, delimitation ni bagwi, ADC no torna bagwi nai. Je para rok tabuk bo bumung kaya, je place bumung kaya, tei je village VC kaya, aborok chini director, tribal welfare director no joma rwdi hwnwi kakha. Action taken by hwnkhe abo kha chwng TUIRPC ni leader rok tei TW, Tribal Welfare Department, abono chwng joma rwdi hwnwi borok sakha ta, meeting o pass wngkha ta. Wngkha ta ang Tripura hani borok no abono koina muchungo je block ni bisingo je gram, je para, je twisa, twima, tabuk kaya tongkho hwnkha khe aborok chwngno list rwphaidi, chwng abono joma rwnai. Mode mode chini ha bubagra sikla raja hwnai tei bono bubagra hwnai tei sikla kaijak kho. Bo sao 36 ta gao abo habrwnani bagwi nai. A gao bubo bubo chwngno rwkhe belai kheno hamnai. ADC rok, ang Maharaj no koi ta. O 36 ta gabu o. Jehetu chwng abole chini chukti tongo ba, obo chwng khlainai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini joto choba khlainai phainai rokni, joto leader rokni government security rok sana baikha. Abo rwna bagwi saka, borok rwnai hwnwi saka. Chwng list rwdi saka. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe introduction of more power through the upgradation TTADC. ADC no khomota, statehood da rwnai, direct funding da rwnai, 1 to 5 da rwnai. Abo chini chukti o tongo. Tabuk Greater Tipraland sanlaio IPFT rok. Moho Tipra Motha rok sanlaio Greater Tipraland, baksa sao Tipraland. Chini chukti o khe ADC no khomota rwna bagwi nai chukti tongo. Hwnkhe aro saka, it was informed that the state gov is furnishing the matter, action taken by PW department. Abo borok Delhi o rohornani kok. Tei waisa reminder khlainani kok. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe introduction of separate police force for TTADC. It was informed that TTADC had issued notification for implementation of TTADC Police Act 1997 on 30/7/2021 o borok bwtwi pass khlaikha na, obono borok tabuk bo list da rohorkha, tamo saimanya, obo da hum chini TIPC tai TW department obono chwng action nanai hwnwi, action by leader of TIPC, TW department. Abo tabuk buma hai agwi tongkha, chwng abo kisu din ni moddhe chwng TIPC rok meeting khlainai, meeting khlai khlai kha. Providing the more power regarding TLRO LR Act 1960 and 61 AD. Je chini jaga rok twinai buini phatarni borok tei haino phalwi tonglaikha, aborok twinai kothor kothor nanai hinwi sajakha. Abo wngkha 7 number. 8 number hwnkhe industry development in TTADC. Chini TTF ni chukti o, TIPC ni chukti o tongo ADC o industrial development khainani. Tabuk chini phatarni chwng choba khlainai phano wngthung, public phano wngthung, project swnamdi. Karon jehetu ADC o rang kwrwi da wng tong sai manya chwng. Je wngkha project khlainai chwng bongni joma rwnai, tai abo implement khaijaknai. Hwnkhe ta kaisa rehabilitation of returnees through providing land, housing and piggery, tai kwbangma dabi tongo. Obo already Delhi o chini Honorable Tribal Minister 5371 jonani Delhi o planning o romwi rohorkha. Tabuk saka borok, borok sao norok list ridi TIPC ni leader rok, chwng action khlainai. Tribal Welfare Department o borok action khlainai hinwi sao. Chwngno 5371 jonani list ridi. Borok agi nok mamani nok rok bai thangbaikha. Tak nok rwnai. Land je borok rok tak jaga manya kho, 6.5, 6.25 kani khe jaga rwjaknai. Abo sajakha. Hwnkhe tei kaisa khe 10 number, renaming of place. O chini hatai kotor bai. Tamo se kumo? Ayang Ganga twisa, Ganga twisa bung sejakma phuru chwng 55 ta bung rw. Dak tei 93 ta bung wngjakha. 95 ta rwma se 93 ta kakha. Hwnkhe saka, it was proposed the included to name two members of TYRC via Ananto Debbarma and Montu Koloi. Kaisa bung swlainani bagwi nai, renaming bung swlainani bagwi nai committee tongo. A jaga chwng saka, chini borokno dadi, karon borok hai achugwi tonglaio, borok chukti bo khlaiya. Chwngno achukdi, chwngno dadi hwnmani aphuru khe chwng Ananto Debbarma bai Montu Koloino dakha. Abo bwskango meeting wngkha khe TRNIC, Govt of Tripura ni kaisa committee tongo. Aro chini tangwi borok action wngya tongkha, abo saka, norok chwngno leader rok joma rwdi, borok abo khlainai hinwi saka. Hwnkhe tei kaisa khe making of project for rehabilitation by a Govt of Tripura. O thaijing samani abo. Chini chwrai rokni kwbangmano tamo wak da farm khlainai, musuk da farm khlainai, tam juta swnamnai farm da khlainai, na cement factory de khlainai, na grill da khlainai. chini chwrairokno saka, ba mobile repairing da khlainai, abo saka, abo project khlaidi saka. Project khlaikhe chwng borok loan rwnai, borok government aro action by TWC and TW department saka. Borok saka, norok khlaidi, ang chwng dakti khlai rwnai sao. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe introduction of Kokborok in Roman script. Chwng aro CPM rokno bo nugo, agio Pabitra Commission je Roman script bai naimani 70% abo bo khlaijakya. Tinbar commission achukha, bebak Roman script bai naio. Hwnkhe baksa baksa bura rok dol khe wnglaima, wnglaio Roman Bangla bai khlainai hinwi. Devanagari bai. Tai BJP ni Ramapodo, Kartik Jamatia, DC Rangkhol, Bidyut Debbarma, Atul Debbarma, borok koijon tongo bumung, borok hwnkhe Devanagari bai nainai rok. O khikorok dajak hwnkhe borok bukhuk tongo ta. Hwnkhe oboni bagwino Devanagari phano wngthung, Bangla medium bai phano wngthung, Roman script bai phano wngthung, abo chwng saka borokno. Chwng borokno request khlaikha, jekhane jara Kokborok bai Roman script bai swina muchungnai ba bo swinai, borok bo bai swithung, tai Bangla bai swina muchungnai, borok Bangla bai swithung. Action by Kokborok department, ek Kokborok department rok borok sao aphuru already chwng university o chwng order se ready thani government sao ta. Roman script bai khlaithung, Bangla bai khlaithung, je swinai muchungkhe swithung, tai kok ta bang rwya hinwi saka. Hwnkhe bono chwng je dabi khlaimani borok government rok manwi nakha, chwng tribal affairs department ni minister no tai BJP government no chwng hambai ma rwo, tamni hwnkhe borok chini kok nai nakha. Hwnkhe oboni bagwino chwng o meeting rok kaham khe painai 13 ta demand no borok manwi nakha. Tabuk chwng bwskango chini TUIPC rok tabuk je minus no hamani mote abono chwng kaisa kaisa khe chithi rwnai, dakti khlai di sanai. Karon je Delhi o rohorjaknai hwnkhe borok Delhi o refer khlainai hinwi saka, je aro khlaimani hwnkhe borok khlainai hinwi saka. Kok meeting kaham kaham khlaio, minus kaham kaham nao, khusi wngwi nai cha rok nwnglai tiro, abo bai ya. Haikhe borok lerwi tongo. Ang already dui bar reminder rijak government no, Home Minister no rohorjak, Prime Minister no rohorjak, Tripura government no rijak, chini obo tei koyek mas naikha hwnkhe chwng kutono ma thangnai. Karon 35 bosor haikhe guri tongkha. Kuto hwnkhe borok chithi sanjak omo, onek officer rok ano koyo. Case rwna nangya, chwng tongla chwng khlainai hinwi nai. Abo bo to bini khomota ya bwle. Adino chini uncle, Bijoy uncle bai kaham khe hwnjak bwle Pranit Agarwal. Bo swngo introduction ni alai permit no nawi tamo khlainani hinwi swngo. Aphuru bo saka bwle, "Nwng ki authority da? Nwng tabuk da rwi mano? Rwkhai mankha sadi." Chwng chwng sanai uttor nai hai. Aphuru chup wngwi nai bo. Kok khe saliya bwle meeting o. Protek meeting o bo chwngno AUG khe kok swngo ta. Adino khana borok tongma phung khlaiya. Abo bagwino chwng bwskango TUIRPC rok tai Tripura hani borokno chwng koyo. O dabi rok to tabuk chini se 11 tongmani ba. Jara Kokborok Roman script bai swina muchungnai swi situng, Bangla bai swina muchungtwi swi situng. Hwnkhe TTADC o jara je para rok bumung kwlaiya, borok chini thani rw situng. Je para ni borok rok tabuk wanjwi, wanjwi bumung bai swijak, borok chwngno rwphai situng, bebakno government soi tongkha. Aboni bagwino chwng Tripura hani borokno koyo. Jesa jena phano wngthung, ukulok bwskang majar kok naharwi kok sana nango. Chini neta rok bo tako. Haino norokni dabi kaisa tongo, je taising ADC police force ni kok. Abo to thanglai thangnai salo bo kok chapnogo bill pass wngkha TTADC o hapango. Te aboni yagulo state government no borok ta kono je Gogonandra phano kono phano respond maya, obo twi tamo sana muchung. Abo twi chwng tabuk ekhe rwgwi tongo. Karon meeting bwskango se minus no phani ba. Borok tabuk chwngno sao. Bubo hai position tong norok kisa lara rwdi, jekhane office thango thangdi. Karon aboni bagwino Home Department tai Tribal Welfare Department belai khe delay khlaio. Officer rok hamyani bagwino hai wngo. Aboni bagwino chwng tabuk chap rwnai, chap rwi wngya khe chwng andolon ma thangnai. He case o thangsinai. Tei hai rok tako. Already government no borok Delhi rohor kani sabla. Ta kagoj rok ta chwng kaisa kaisa nanai ta. More power bo hai kagoj rok chwng abo ta sanai ta. Ta idaning chwng sanai le. Abo sisinai ta kok. Ei ama hai ta kok. Sir, tabuk Tiprasa ni bagwi special TUIDC ni demand rok bo haino manpai kha hwnkhe Tiprasa no benefit wngnai. Yang babaisa o chwng naisik kha hwnkhe, political naisik kha hwnkhe, tabuk Tipra Motha bai BJP ni halok clear khe sakha, Tipra Motha bo kaisa birodhi party ni bwkhaktwi, tabuk by election o borok BJP ni phaising bo support khaiya, CPIM ni phaising bo support khaiya. Uram uram no Tipra Motha CPIM bai malaima bo chwng nukha. Bising bising twi bo haino vote rwdi CPM, BJP no mechina hwnwi. Thangnai election 2023 o general seat rogo bo haino Tipra Motha bachakha, tabuk by election o hwnkha khe borok seat bo bachaliya, candidate bo khailiya. Mission tamo wngna bisingo tamo uansukmung? Tipra Motha ba nasigwi naima ba logoro jogoro chwng tongkha bla. Mane, yang khe jamai thik kwrwi, yang khe kok swngnani thanglaio. Hai ya hinba tabuk wngna bo. Aro vote ni bagwi nai guri laio, samjani vote rw se miya kunu jamai thik ya kubungni. Go bagwi no Tipra Motha rok borokni bobisot bwswk jora twi tabukno sai manya, raja tongsak to tongano. Hinkhe bongni neta rokni bisingo chwng nugo ta, baksa baksa rangno belai khe bong thani hamjakgo chwng nugo. Ephano abo opriyo sotto kotha. Baksa baksa khe bisingtwi BJP ni rok rang sani tongkha na, abo yogwi manya, karon BJP rok rang sa rwnai. Tai BJP rok choritro khe nung nukha, tabuk chwng to TUIRPC tei RPI. Kisu din age Rahul Gandhi no case rwmani, ungkulogo dukhu man naimani, lachi jak kha bwle borok. Kotok sama kalai khe BJP rok. Tak teisa Priyanka Gandhi no wngkha o 42 ta case rwui sao khna kha. Abo to rajnitik ba khlai dini. Hephano kotokgulo political rokni je bongni samung, borok borokno bwtharnani, tisanani kunu bepar ya. Go bagwi no Motha rok bo ta. Chwng to TUIPC no je dabi khlai bini rubber kai rwmani. Motha bo hinya, CPM bo hinya, Congress bo hinya, BJP bo hinya. Chwng bebak no rwkha ble. Ha? Borok rok o election tamo khlai sai manya. Phiya ba o election belai khe important. Bong tabuk 31 ta tongphung, 32 ta BJP rokni MLA bwswk koijon tongphung? 31 ta da 32 ta tongo. Tabuk jodi duita chen kha hwnkhe onek gosok painai. Abo Motha no bo hamya hinwi sai manya, BJP no bo hamya hinwi sai manya, political dik ni nahaka hwnkha ta. Chwng to TIPC rok ba government ni chukti khaimani government bai tongna nangma ba, chwng to government ni kok no sanai. Tangwi hwnkha khe phiya ba political to belai important. Kaisa BJP tabuk jodi duita Donpur bai Pratap, tamo? Boxanagar. Boxanagar o paikha hwnkhe khela onek kaham sa painai ble. Motha rok tongmo naila. Waisa Assam o thang tiro, Hemanta Biswa Sarma malai tiro. Waisa thang tiro, Amit Shah hai malai tiro. Tabuk wngkha ah jaga o nukha ble MLA rok kok sama rok. CPM ni MLA rok nukha, Motha ni MLA rok nukha, BJP ni MLA rok nukha ble. Haino kok kotor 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 salaio. Jodi haino ta political ni ba, borok jehetu thangnai Lok Sabha o Motha rok wngkha bai BJP miliya, tabo BJP bai miliya wng nwngnai ta. Karon important ang kintu political ni kok sai tongo. Kuno BJP no bo hamjakmani ya, Motha no hamjakma ya, CPM no hamjakma ya. Phiya ba oro jodi BJP rok chen kha hwnkha khe bwskango political onek game kotor wng phainai. Phiya ba jodi tabuk BJP rok paikha hwnkhe ADC rok thanmai wngkha wngnai borok rohorya bwle. Wngkha rang riya, rang ni hisab rimanya hinwi nai. Wngkha bagwi no ang political ni khobor le ang aswk sana nangya. Ang norok motamoti bujok saka. Hai phano TUIRPC rok no ang koinai. Norok Motha ni logi logi thangwi nai ta sijak di. Nwng vote buro ri abo nini bepar. Hai phano chwng TUIRPC bai RPI le chwng BJP bai tongmani ba. BJP no chwng support khlai ri ta. Hai ta kok. Sir, tabuk political ni stand no naisik hwnkhe, Thangnai o TUIPC phano hwnkha norok je silai twi choba khaimani seat rok mankha, kwbangma rubber rok, kwbangma potri pot demand omo hai khlai phunukha Tiprasano. Tabuk rajnoitik himwi tongnai rok thinango future o mungsa mungsa Tiprasani bagwi solution manani digi tiro nukhur sir nini uansukmung bomo hai status nugwi tongo. BJP rok ang lagi o BJP ni National Council ni Jonjati Morcha ni state ni member. Tai treasurer Jonjati Morcha nang. Chini o choba khlainani thangya sini. Ang Delhi o ura mura mwsalaio. Aphuru borok direct funding tai union territory rok rwnani kok. BJP rok thwngwi tong ble, rwya ble, borok bo sinal ble. Bukubai simi sao. Yango chwrai rok bangko rok masa yang tongo. Yang go Motha rok bo bongni wngkono phunugo tako. Bongni je borok ni power phunukna nango ta borok ba. Political ni kok sai tongo ang. BJP no hamjakmani ya, wngkono CPM no hamjakmani ya, Motha no hamjakmani ya. Omo hai je duita seat bai kwrai thangmano. Kaisa wngkono MLA no Borokni 31 ta 32 ta ngai tabuk chen kha hwnkhe. A masa no mangnwi no wngkha nani bisi nangya bwle. Hwnkhe bogwi no bwswkno onek guruttopurno tongo. Abono Ishwar se khomota twijak ba bo se saimani sabono painai pairiya. Abo Ishwar ni thani se tabuk khomota. Phiya ba BJP rok chesta khlainai, jehetu sorkar tongo, borok ragging khlai to phainai deko. To phainai ta abo ain sijak bwle. Bepar no wngkha laithung. Hwnkhe tei kaisa nwng thai swngkha. Kisu din age ang miya nugo, miya nukha chini, ani ang phaiyung Bidyut Nota, Bijoy Rangkhol no kulmani nukha ang. Nini nwpha da Bijoy Rangkhol tinta seat twi mankhe twi hai mankha? Nini nwpha da Bijoy Rangkhol opriyo sotta kotha chwngno lama phunugwi nai wanjwi rok rwkhlai maya khe nwng rwkhlai kha? Nwng omo hai kok sai tong? Ranjit song le onyo bepar, bo to choba khlai kha, kung dabi khlai mani ya bo, wngkha se maliya. Ranjit bai Bijoy Rangkhol bo ta sochung. Nini obo sadharanto vote ni bagwi. Ang omono girina khlaio. Tangwi hwnkha khe, BK Rangkhol je samung tangkha, nwng tangwi ja mankha, tabuk je Bir Bikram Airport, samni bagwi wng. Bidhan Sabha bo sajwng chabro. Aphuru bo kaisa na khlaima se Rabindranath Thakur wng nai tongkha. Tak borok kok kotor kotor salaio. Wngko BJP rok chwng seka hwnwi nai. Aphuru ni pass wngjak sabo. Tabuk bahini eklai bo 18 ta sokoi mani. Agi 24 ta CPM sorkar rohorma sabo tabuk chwng rwkha hinwi tongo. Tabuk borok kwtal khlai rwthwng kha. Abo agini si wngko pathoma sokoi ble. Omo hai sak nangya okra rokno nwng political sama bai. Nini bo khwna da chwng oro thangwi nai rang aro thangwi nai harmani. Biduni chwng abo proman rimai ya phano wngjak le bong borok bisingo. Abo ino hantojai okra rokno political khaimani nwng sadi. Nwng agio anto sa kain tong phuru kanai nai wngkha phuru nwng sabo hwnba? Nwng hai borok sabo dam rwnai? Ha? Waisa andro sa kano. Waisa khum bubar kano, tei neta kwrwi khe da ha saka o. Omo hai neta rokno chwng norwi tongmani hinchao. Ha, BJP tei neta kwrwi khe da, onyo borok kok sanai kwrwi khe da. Tam nwng IB da khlai. Hakhe kok da satung, okra chakra rokno. Bo chini TYPC ni advisor ni chairman Bijoy Rangkhol. Bo to o dabi rokni konorwi phaiya kho bwle. Bo to kwbangma borokno mai chari kha bwle, kwbangma borok seat tei hai phai kha bwle. Obo nang special sana muchungo. Nang political jesphang khai thung bektigoto norok. Wngkha akromon ta khlai lai thung. Abo belai chaya. Nwng political game thwng thwng thwngdi. Nwng nini kok sadi, rang ri phan pass khlai di, ri ri phan pass khlai di. Kintu omo hai khe ta satung, obo belai selengma singsa. Lai thangmani kok, opori sotto kotha. Chwng omtwi wngkha khe chwng yakai diya. Omo hai khe nwng tai jibono nwng BJP rok omo hai khe bidyut kok sama hai khe tai Tripura hao nwng habwi manwi no. Ha? Rangkhol hai khe akromon khlainai. Bini borok kwrwi ya. Abo nang omtwi rok selengo. Omtwi rok yakar nang thung chini neta rok. Bikas babu bwswk kaham khe tong, bo kung kok saya. Bo bwswk wngkha tong, bo kebno hamya saya bele, bebak swi soi ri rohoro. Rubber bo kairi tono. Delhi bo haino Rampodo Jamatia ni odek modek samung tangjak 5371 don ni rang 200 koti rang sana hoi tongo. Bono hamya hinwi maya ble. Wngkha bagwino BJP no bo hambai, Motha no bo hambai, CPM no bo hambai. Vote o jaga o belai guruttopurno. Jodi BJP rok kwnwi ni chen kha hwnkha hwnkhe bwskango khubrum dabrum nangwi thanai. Wngkha bagwino chwng to sorkar je tongo abo chini dabi manani chwng norok khai tongo, chwng vote o aswk wngya ble. Sir, norokni TUIPC ni demand alada khai yang khakjak, norok bo sanwi tongo. Yang political rajniti ni bwkhak o tabo Tiprasa ni bisingo Tipra Motha special, Greater Tipraland san tongmani Tiprasa no mwthangnai hwnwi. O Greater Tipraland mankhano joto solution wngnai hwnwi. Phiya ba o Greater Tipraland manani bagwi sogwi se manliya. Yang assembly o bo haino MLA kwbang wngya ni bagwi bill pass khaimaya. Yang national highway rok phano jeswk kaisa strike rok khai andolon movement kotor khe khai kha thinang asa rok tongo sir. Bomo hai khlai, o lama o sogwi manwi no Greater Tipraland. Nini Greater Tipraland suda bumung sing tong se. Chini TUIRPC ni tai ATTF ni demand o sposto swijak tongo. ADC no delimitation khlai di hinwi nai. Abo o 36 ta gao, abo Greater Tipraland dang tong, Tipraland dang tong, kintu o dabi, More power. Chini o more power, direct funding, ba 125 Act abo chini thani o chwng obo saman chini aro ADC o khomota rwdi hinwi chini chukti o tongo. Borok political ni bagwi da, bongni game bagwi da, chini o chukti no borok tangwi hinya ba. Joto bolongni borok ba chini choba khlainai rok je accord khaimani abono fulfill khaini tang borok hinya ba. Khorang tisa. Khorang tisa bwle. Faltu mang se bwle. Tabuk sirso ri lama sa pass kha kha. Subo Debbarma pass kha. Agi Jisu Debbarma pass kha. Asram bali sabo agi member khaikha tabuk communist birodhi dol tongo. Sabo sankha abo bolong borok chini choba khlainai rok sankha na bwle. Ha? Tabuk chini o dabi je dabi ya, accord khlaijakmani, ATTF bai accord khlaimani, TNP bai accord khlaimani, obo chini sani ne borok khlaikha tang kha tang Bidhan Sabha borok kok saya. Abo sankha Tiprasa solution thang. Solution thang bo. Aro 13 ta. Ang no sakha bwle. Introduction of Inner Line Permit, obo chukti tongo. Action taken by foreign national abo chukti tongo. ADC demarcation obo tongo. Ha? Arrangement of security accommodation. Introduction of more power at the ADC obo tongle. Bumung simi sing tonglai so. Asol sanai kwrwi. Abo na ang. Wngkha maskane o Delhi ni chini RPI ni president am Ramdas Athawale no Home Minister no chiti seri kabla ang. Kok khomota rok twi nai. Written ko borok kable abo wngkha tonoklo rio. Tabuk bwskango ang khwnao duibar. Ayang choba khlainai ba achuk lai kha nai. Borok tabuk choba khlainai phailai kha, borok no walai rwna nai bui. Borok kubui kwrak kha tongwi nai, borok peace talk khlai lai thung. Chwng chubanai. Sa rwnai, buma hai dabi nang, buma hai dabi no khlaina nang. Abo bo chini accord nung tabuk fulfill khe go. Abono khlai di hinwi borok ma sanai. Political leader rok ma sanai. Greater Tipraland, Tipraland hinwi rwna ba. Mai ma saya khang khe. Bebak no chini bebak no manjak. Obo tabuk government rok fulfill khe se paio. Belai kheno hambai. Sir, IPFT to thangnai 23 August o Delhi ni Jantar Mantar o khorang tisaka, chwng tabuk bo Tipraland nangnai. Phiya ba, yang Tripura haste o Tiprasa ni bisingo ba assembly o hwnkhe CPIM no kirimani bagwi se Tipraland masa nangnai khod minister Sukla bo haino assembly o saka. Obono nwng bahai ma tong, Tiprasa o borok khe IPFT tabuk game da thwngwi tong na, soi kwbwi kwbwi hato sanwi tong. Obo borok tabuk Delhi thangmani hwnkhe to chini ang phai Sukla Charan Noatia, bono to Delhi thangwi borok sanlaikha. Abo CPIM bagwi se ma sano mano bo khe bini khuk se khe wngkha. Khuk se tamo se bono khuk korok kha. Korok kha ta ko. Abo Anmisur ni kok le bini abo. Yang NC khe Tipraland sano, bo khe CPIM bagwi se ma sano. Abo mane childish phanchi sisu sulok kotha bata ta ko. Kok sate sate khuk korok. Khuk korok khna bo. Tangwi hwnkha chini borok aboni pichon se nanglainai. Babo jodi khuk korok hwnkhe bo Delhi thangwi nai. ADC achaimani sal paliwi nai aro khlai khe ble, sani khe ble. Bo kwbangma borok bai malai khe ble. Bo tabuk ihi hiya ble. Phiya ba IPFT rok jodi bo pass wngya hwnkha khe, abo BJP ni doya bai se bo pass wngsio. Pass wngya khe wngkha IPFT bai thangkamo. Isor naio, aboni pass wngo. Ga bagwi no minister mankha. Haiphano IPFT rokni jebebe minority ni tei tamo se kwbangma bono cooperative wngkha ridimani bo region khaini dorkar. Bo tribal welfare phano revenue sana dorkar bo. Naile bo taisa kotor RD sana dorkar bo. Bo tangwi tribal wngkha cooperative rok bo wngwi tongba. Samung kusor twi tongba bo. Abono kok samani bo hai wngkha ta bo. Ang bono IPFT rokno koina muchungo. Norok o minister rokno koyawi nai kaham sandi. Borok ma rwnai. Tangwi norok rai khe tongya ba? Cooperative rok tamo tongba? Ha? Satung, satung buru watwi wama hai sibla bo. Korom lani bagwi siyok thai bo. E hai ta ko. Haiphano ang specially koina muchungo. Tamo Motha, tamo IPFT, norok ek khe choba khlai mankhe belai khe hamnai. Aswk.